Allah Subhanahu wa Ta'ala kicanan kemuliaan terhadap tiang pelungguh de senamian yang hadir pada hari ini. Terlebih, eleq jelo mangkin adalah jelo bulan mulia atau disebut dengan bulan haram. Bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia pun tersebut Masjidil Haram, maknanya adalah masjid yang mulia. Bulan mangkin disebut dengan bulan haram karena bulan mangkin adalah bulan yang mulia. Di dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan, "Ma min ayyam al-a'malus salih ahabbu ilallah." Tidak ada amalan-amalan, tidak ada hari yang di mana amalan-amalan kebaikan itu sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, melainkan hari, yaitu yang disebut dengan hari-hari 10 Zulhijjah. Alhamdulillah, di bulan Zulhijjah ini adalah bulan yang mulia. Yang pun ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berada pada di tengah para sahabatnya yang melaksanakan haji, beliau bertanya, beketuan ojok selapuq para sahabat yang saat itu ikut haji dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari apakah hari ini? Bulan apakah bulan ini? Kemudian para sahabat menjawab, adalah tempatnya tempat haram, harinya hari haram, bulannya bulan haram. Kemuliaan bulan Zulhijjah, eleq taoq tiang pelungguh de senamian mangkin, adalah bulan yang sangat mulia. Apapun amalan saq tiang pelungguh de senamian gaweq, sangat dicintai oleh Seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai di dalam salah satu hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya kemuliaan bulan Zulhijjah lebih mulia daripada 10 hari terakhir bulan suci Ramadan. Lamun bulan suci Ramadan mulia sebab sekeq, yaitu adalah sebabnya turunnya Al-Quran. Dan malam di mana tempat turunnya Al-Quran yang disebut dengan malam Lailatul Qadar. Laguq bulan Zulhijjah mulia disebabkan dengan empat pilar. Bulan nike mulia disebabkan dengan empat kemuliaan. Allah Subhanahu wa Ta'ala jarian eleq bulan Zulhijjah nike disunnahkan pada setiap pribadi mukmin untuk melaksanakan puasa di bulan Zulhijjah. Terlebih itu puasa leman tanggal 1 sampai tanggal 9. Mun te ndeq tao puasa leman tanggal 1 sampai tanggal 9, minimal puasa tanggal 7 sampai tanggal 9. Mun te ndeq tao puasa leman tanggal 7 sampai tanggal 9, minimal puasa eleq tanggal 8 sampai tanggal 9. Laguq mun te ndeq tao tanggal 8 sampai 9, minimal tanggal 9. Laguq mun wah tanggal 9 Zulhijjah, mun ndeq te abot tegaweq puasa nike, wah mule tutuq yakin wah tame surge. Yo, harus teyakin tame surge, tetu teyakin tame surge. Laguq apakah tiang pelungguh de senamian nike sanggup yaq lalo bejango, lalo ngayo saq aran api nerake? Saq aran api nerake nike 100 tahun perjalanan doang, wah mulai beridap panasen. Apalagi ntiaq lalo ngayo. Jarin bukti cinta tiang pelungguh de senamian eleq awak tiang pelungguh de senamian adalah yat perueq amalan-amalan adeq bau beq tebebasan leman api nerake. Ia ampoq terus tesuruq bedoe, adeq bedoe setiap abis solat, "Allahumma adkhilnal jannata bighairi hisab." Adeq bau baiq tame surge tanpa dihisab. Selapuq umat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yaq dong tame surge, laguq araq saq juluan, araq saq murian. Oh, kediq ruen amal, ndeqn kembe murian, laguq ne ndeq bae awak tiang pelungguh de senamian nike, yaq bau mampir, yaq lalo bejango ojok saq aran api nerake. Kemuliaan puase tanggal 9 Zulhijjah, pahale nike yaq teampuni dose taun yang akan dateng kance taun saq wah liwat. Laguq lueq dengan saq wah puase wiq tanggal 9 Zulhijjah, berarti teampuni dose setaun yang akan dateng, mun ane jaq ape-ape mele gaweq unin. Saq ibu-ibu wah taon diq teampuni dose satu tahun yang akan dateng, bebas raos batur. Bapaq-bapaq wah taon diqn teampuni dose setahun yang akan dateng, bebas lalo midang. Saq baleq. Laguq ndeq ie maksud hadis nike, diampuni dosa yang telah lewat dan diampuni dosa yang akan datang. Makna hadis nike adalah tepesulit, tepesekat awak tiang pelungguh de senamian untuk melakukan dosa. Nike makna hadis. Bukan berarti muq setelah puase tanggal 9 muq bebas saq aran gaweq dose, ndeq. Tetep teitung mbe saq ruen dosen, laguq tepersulit setan kance awak nike gaweq kemaksiatan. Nah, laguq wah liwat tanggal 1, tanggal 9, mun araq jamaah ndeqman, ndeq sempet wiq puase atau ndeqman dait ilmun, hajatan leman mangkin, adeq taun depan, adeq mauq bae puase kance kemuliaan. Nike kemuliaan Zulhijjah saq pertame, diturunkan kesunahan tiang pelungguh de senamian untuk melaksanakan puase. Kemudian kemuliaan Zulhijjah saq kedue adalah eleq bulan Zulhijjah diwajibkan bagi setiap orang yang mampu untuk melaksanakan haji di kota Mekah Al-Mukarramah. Ndeqn araq dengan haji leq bulan Ramadan, ndeqn bau dengan haji leq bulan Muharram. Khusus orang yang melaksanakan haji itu sebagai tuntunan sesuai tuntunan Nabi, yaitu bulan Zulhijjah. Kemuliaannya luar biase, sai-sai saq ukup leq Arafah, selapuq doen yaqn tekabulan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq setiap doen sampai mana Allah Subhanahu wa Ta'ala wah berjanji, yaqn ampunan seluruh panjak baraq kelueq debu leq Arafah. Yaqn ampunan panjaken baraq kelueq pepohonan saq leq Arafah. Yaqn ampunan panjak baraq kelueq debu, batu, tanaq saq leq Arafah. Jari, semakin lueq dengan haji, insya Allah semakin lueq peluang tiang pelungguh de senamian diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mangkin sebab corona tetutup Mekah Al-Mukarramah. Laguq insya Allah, eleq akhir pengajian bareh, sampun tiang terimaq ijazah doe leman guru kita di Saulatiyah, berembe entat adeq bau bae yaq endot eleq Mekah. Oh, saq aran temelet sampai Mekah jangker nabung ngantih puluhan-puluhan taun, laguq bareh kebem doe terakhir. Nah, kemuliaan saq kedue tadi adalah dilaksanakan haji yang tidak dilaksanakan di bulan dan di hari lain. Saq kemuliaan ketelun adalah disunahkan setiap pribadi mukmin adeq gaweq sembahyang saq aran sembahyang Idul Adha. Ndeqn araq dengan sembahyang Idul Adha eleq bulan-bulan saq lain kecuali bulan Zulhijjah. Kemudian kemuliaan terakhir adalah bulan Zulhijjah dimuliakan dengan pribadi umat mukmin yang betul-betul beriman dan betul-betul keislamannya, yang mampu menyembelih kambing atau menyembelih onta ataupun menyembelih sapi. Itu yang disebut dengan kurban. Empat kemuliaan bulan Zulhijjah saq tesokong, pertame tesunahan araq puase neto, araq sembahyang neto, araq kurban neto, araq haji neto. Ya ampun, Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sampun bebase, kemuliaan 10 Zulhijjah, hari Zulhijjah lebih mulia daripada 10 hari terakhir bulan suci Ramadan. Laguq masih mangkin leq bulan Zulhijjah sampai nanti akhir bulan Zulhijjah, kemuliaan ndeq tetutup siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jarin amalan-amalan kebaikan saq tiang pelungguh de senamian gawe leq bulan Zulhijjah nike adalah amalan-amalan saq sanget tesenengin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun wah amalan nike dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu bermakna kita tiang pelungguh de senamian, insya Allah ie jari pelolat, ie jari sebab molah tame surgen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pun ulama bebase leq doen, "Allahumma talabna dunya illa bi dzikrik, wa talabna al-akhirah illa bi afuk wal maghfiratik, wa talabna al-jannah illa bi ru'yatik wa jami'i ni'amik wa hiyal jannah." Eh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aku pete dunie, ndeq pete dunie kecuali adeqn ape saq mumbeng ke, ruen sehat, ruen bije jari, ruen embung bangket, ruen tetaletan, adeqn ie sebab keenget Side Allah Ta'ala. Wa talabnal akhirah illa bi'afuk wal maghfiratik. Taluk pete akhirat, enggaqan pete adeq melemaq ketike mate adeq teampuni doang siq Seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa talabnal jannah illa bi ru'yatik wa jami'i ni'amik wa hiyal jannah. Aku pete surge, aku pete surge, ndeqn lain, ndeqn bukan, adeq bau bae buye tanggaq pedasan ruen wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kance mauq nikmat, nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu adalah nikmat sorga. Jari segala nikmat-nikmat itu Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahan tiang pelungguh de senamian. Laguq tinggal tiang pelungguh de senamian mele atau ndeq. Terlebih baraq haji mangkin, oh, tati aku jaq, Tuan, aku jaq rue-ruen jaq jangker mate, ndeq mauq lalo jok Mekah. Ndeq bedoe embung bangket, ndeq bedoe pusake, ndeq bedoe pegawean. Laguq melet kelalo jok Mekah. Rue-ruen jaq ndeq mauq bau sampe leq Mekah. Ndeq naraq menutup kemungkinan tiang pelungguh de senamian bau mauq pahale haji bilang kelemaq. Sesuai hadis Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa sai-sai saq sembahyang subuh berjamaah, kemudian inggas sembahyang subuh berjamaah mun tokol antih waktu surup, ndeqn ngeraos perkare dunie, melainkan mun sibuqan diini siq zikir. Zikir sampe waktu surup, mun sembahyang due rakaat, pahalen base Nabi baraq dengan pahale haji, umroh, tamatan, tamatan, tamatan. Pahalen baraq pahale haji kance umroh sempurne, sempurne, sempurne. Nabi bebase, cukup neq kene sekali sempurne wah percaye. Laguq saking beleq pahalen dengan sembahyang subuh berjamaah, mun sabar tokol sampe waktu surup terbit matahari, pahalen pade kance pahalen dengan haji kance umroh. Menu kemuraq Seside Allah Subhanahu wa Ta'ala, barang siapa pribadi saq mele mauq pahale haji kance umroh. Laguq pahalen mauq ndeqn menggugurkan wajib haji. Nendeq maraq laun, araq timuq silauq misalkan, lueq bangket, embung bangket, lueq kepeng, lueq bije jarin sugih. Wah mampu lalo jok Mekah, laguq wah ngaji, wah ngaji tobu sesoq, to majelis Ibadur Rahman. Aku jaq daripade engkeq nyugulan-nyugulan lalo haji bih kepeng 50 jute, 60 jute jaq, arang kenoq tokol inggas subuh mauq pahale haji kance umroh. Pahale doang mauq, laguq ndeqn menggugurkan wajib haji. Jari mun wah mampu sampean. Kemuliaan tuah sampe tunggih, ya Allah. Bapak-bapak lueq ruen besurban nike, mun wah besurban jaq wah no jok Mekah ruen. Ibu-ibu mun wah tebelan jowong jaq ruen wah no jok Mekah. Ngoyam ndeq tao ceritaqm. Tiang pelungguh de senamian saq ndeqman sampe Mekah, ndeq bau ceritaqm isiq cerite. Isiq nikmat. Mun wah sampe to doang yang pun meq taon aran nikmat dengan beribadah leq Mekah. Ya ceritaqm leman kelemaq sampe bian, ndeq niniq pade ruen cerite nu kance berembe saq idap leq Mekah. Ya ampun, setiap dengan beriman, ya Allah, melet doang sampe Mekah. Nah, muq bareh akhir pidato, insyaallah, ya ijazah sesuai kita juga udah menerima ijazah dari guru, berembe entat adit bau ninggal to, adit bau ndot to. Mele pelinggih de senamian ndot leq Mekah? No, muq tuah mele jaq dengah-dengah sampai akhir nggih. Alhamdulillah, kemuliaan bulan Zulhijjah leq tanggal 8 sampai tanggal 9 adalah kita dikisahkan tebet pelajaran leman Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui nabinya, yaitu Nabi Ibrahim, dengan kesungguhan ketakwaan Nabi Ibrahim dan keluarganya. Nabi Ibrahim nike ngoneq ndeq bedoe bije. Bertahun-tahun, puluhan tahun, tidak ada disebutkan riwayat pire tahun jalagu isiq ngoneqen, umur doang belo-belo para nabi saq laeq. Jari ngoneq ndeq bedoe bije, maka-makaan bedoe bije, lelahan melet bedoe bije, setelah bedoe bije leman istri kedua yang bernama Siti Hajar, putranya yang bernama Nabi Ismail alaihissalam. Setelah bedoe bije, solah ruen gitaq, tanggaan bije wah beleq, ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahan Nabi Ibrahim untuk menyembelih putranya Nabi Ismail. Berembe angen ibu-ibu bedoe bije wah lalah laloqn. To timuq bat lain beroat adin mauq doang bije, maka-maka bedoe bije muq tesuruq goroken. Berembe angen. Menuju bapaq-bapaq lelah melet bedoe bije dengan bedoe bije doang, muq ternyate nie bertaun-taun bedoe bije, maka-maka bedoe bije, yaqn tempuk doang isiq batur wah kelinggitan, apalagi tiaq tesuruq goroq. Laguq dari sana kita mengambil pelajaran kemuliaan, teajaran te isiq Nabi Ibrahim bahwasanya keikhlasan beliau. Yang pun teperintahan leq dalem mimpi, beliau sempat tidak percaya, ndeqn percaya siq mimpin, mase menu kelelah gantih bije. Muq meni ke ngoneq ngantih maka-maka bedoe muq tesuruq goroq. Sampai berpikir, ya pun, tanggal 8 nike disebut dengan hari Tarwiyah, yaitu adalah hari perenungan Nabi Ibrahim. Mun renungan, mimpin, tetu nendeq, tetu nendeq. Ya pun, ketika tanggal 9 yang disebut dengan hari Arafah, dari sanalah pengetahuan, pemberitahuan yang hak bahwasanya ru'yatul anbiya, mimpinya para nabi itu adalah hak, adalah benar. Ya pun, sampean joq bije. Eh, tati, wah ngimpi, wah teperintah siq Allah Ta'ala, muq nane ya goroq kem tati. Berembe angen ite saq jari kanak, menu tetekangen siq amaq, maka-makaan mu beketuan kene tati ya goroq munin. Pasti pelai mun model ite jaq. Laguq dengan keimanan, ketakwaan Nabi Ismail, oh, amaq, mun wah ie perintah Allah Ta'ala jaq, mun wah ie perintah neneq em jaq, silaq amaq. Menu juaq istrin, yaitu Siti Hajar, dengan ketakwaan keimanan beliau pun ridho anaknya disembelih. Ya ampun, lemaq mum lalo joq Mekah, bapak-bapak, ibu-ibu, bapak-bapak, tuan-tuan, ibu-ibu tuan, inaq tuan, amaq tuan, saq wah lalo joq Mekah, ya ampun, dait neleq Mina, saq aran Jumratul Aqabah, Aqabah Ula dan Usta nike, ie taoqn tegeteng setan-setan saq ganggu keluarga Nabi Ibrahim. Sekeq kelompok saq ganggu Nabi Ismail, sekeq kelompok saq ganggu Nabi Ibrahim, sekeq kelompok saq ganggu Nabi, anu, istrin, yaitu Siti Hajar. Ya ampun, tegeteng jari telu tu, ya ampun, lalo ngelempar, lempar jumroh unin tekene tu. Laguq araq jamaah ketika tiang haji leq Mekah nggih. Araq doang jamaah Indonesia ni. Ape saq rapet be sin pelentong pelanteng. Sandal rapet, sandal sin melentong. Muq leman hotel, leman pete batu sebeleq-beleq. Dengan tesunahan batu baraq ujung tejoq kekodeqn, entat tesunahan. Nie jaq baraq enggem tan jauq batu. Ape, tuaq, mbe am laiq jauq batu, mentie entam gandek batu kelueqn unit ketuan. Eq lalo persetan saq ie doang isi sebab ke laeq abot taek sembahyang unit. Peleq-peleq jun batu, oh, mut perenget terus saq tesunahan siq Nabi, batu untuk kodeq-kodeq. Nah, jarin perlu berilmu. Sebelum pelungguh de senamian tenasipan juk Mekah, adeq taon mbe ruen sunah, mbe ruen wajib, mbe ruen rukun. Nah, ya kisah Nabi Ibrahim untuk menunjukkan tiang pelungguh de senamian mempunyai peluang besar untuk bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jari napi saq bedoe nike adalah pesinggaq seside Allah Subhanahu wa Taala, adeq napi saq singgaq leman Allah Subhanahu wa Taala, ojok Allah Subhanahu wa Taala. Nie jaq ben, nie lain tulak aran jaq nie ngepeq. Menu jaq ruen awak. Ye ampun bebase Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam leq dalem hadis, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ru'yati." Ite pade nike adalah pemimpin. Saq ndeqman merariq masih bajang, para santri, adik-adik saya ini. Kalian adalah pemimpin bagi diri kalian sendiri. Pemimpin leq awak, terlebih bajang-bajang saq ndeqman merariq. Ah, berarti dia adalah pemimpin untuk awak, jagaq napsu, jagaq awak, nendeqn sedaq diin. Mun wah merariq, pemimpin ojok diin kance seninen. Mun wah tinggangan malik, untuk senine anak. Menu juaq selapuq. Tiang pelungguh de senamian diciptakan sebagai pemimpin untuk lemaq iaq bertanggung jawab leq selapuq saq mut pimpin nike. Nah, jarin adeqn bae ketika kita hadir waqifun fi baina yadillah, ketika hadir leq julun seside Allah Subhanahu wa Taala, ape saq ruen pesinggaq nike bau tanggung jawaban. Nggih, bau tanggung jawaban. Nah, alhamdulillah, jari niat-niat kebaikan adeq terus tajdid. Tajdid itu memperbaharui. Eleq jelo ni ape gaweq, yaq lalo ngaji, yaq bace Quran, yaq bace selawat, niatan. Bau gaweq atau ndeq jaq, itu urusan Allah. Yang penting wah berusahe, wah berniat, niatan. Setiap kelemaq. Ye ampun ketika abis subuh, selesai subuh, para salafun soleh dengan-dengan soleh nike merenung. Ape wah gaweq wiq bian, ape wah gaweq jelo saq wah liwat, kance ape ye gaweq jelo saq yang akan datang. Mun renungi diin, mbe yaq laiq gaweq ibadah, mbe kentan jauq awak kenike, adeqn terus dalem ridhonya Allah Subhanahu wa Taala. Nah, terlebih pelungguh de senamian, nggih. Alhamdulillah, tiang nike masih kesempatan yaq bau tulak jok Mekah, insyaallah. Sengaq saq setelah lulus, setelah kelulus leq Madrasatus Salatiyah, selesai belajar di sana, masih araq kesempatan atau disebut dengan iqamah, artin identitas, masih bau tulak. Insyaallah, setelah tulak, mudahan ketulak, nggih. Tiang pelungguh de senamian adeq pade saling doe lemaq. Mut tiang juluan sampai tu jaq leman Mekah lemaq kueh pelungguh de senamian, nggih. Melem tekueh. Nah, niat-niat kebaikan, niat-niat haji nike perlu untuk kita tanamkan. Lemam-lemam kodeq adik-adikku para santri, niatkan untuk bisa haji. Niatkan, insyaallah Allah berikan kemudahan untuk bisa mencapai rizki dan jalan bisa melaksanakan haji. Laguq enget-enget, senditman, nendet melet lalo doang lo haji, laguq adeq taon endah rukun syarat kance ape saq tepentingan isiq awak, kance ape saq tepentingan leq perjalanan. Araq jamaah, nggih, jamaah melet lo haji, makan-makan haji, enggaq dong pikir pirang keq lo haji. Ketika dengan lo ngaji, ndeq lalo ngaji. Ketika dengan lalo berajah berembe entan haji, ndeq lalo, enggaq dong pikiran pirang keq berangkat haji. Maka-makaan taek pesawat, dateng-dateng ento mukawih pesawat, pesawat Saudia. Nggih, Saudia nike pesawat dengan Mekah, dengan Saudi. Tame taek-taek leq kapal mun teketuan. "Hal akalta?" Unin teketuan. "Wah mangan tuaq?" Unin teketuan. Laguq base Arab. "Wah," kun. Oh, enggaq mun taon, wah lalo ngaji, enggaq mun taon base Arab. "Naam," kencelaq. Enggaq mun taon, ie wah jari modar lalo lampaq haji tu. Dateng-dateng pesawat, "Hal akalta?" Unin teketuan. "Wah mangan tuaq?" Unin. Ape siq jawab ni? La atau naam, unin. Maka-makaan teketuan wah mangan, naam, unin. Neh, nani jaq kenaq aku, unin. Tebilin terus dengan tebagi doang makanan, nie ndeq nini-nini dateng makanan. Sengaq saq teketika teketuan wah mangan, mele ngenem, mun ndeq bejawab, kene wah doang unin bejawab. Mun kiri kanan andang menanggaq, yo, dengan jaq tebagi neneman, dengan jaq tebagi makanan, aku jaq kan sepi leq julungku ni. Mun dateng malik teketuan, teketuan siq pramugari ento kene mele mangan unin teketuan malik, mele ngenem unin teketuan malik. Wah, kawih. Naam baruq, berarti karing laq nane. Naam, kawih baruq ndeq niniq dateng nasi unin. Berarti ye kawih laq nane jaq. Mun teketuan terus wah, yaq mangan tuaq unin, laq unin, neh jaq kenaq unin. Wah ngenem tuaq, laq unin. Ndeq niniq dateng malik saran aiq kance kanduq tie. Nah, ie ruen yang pun penting, yang pun berajah endah base araq jamaah tiang nijaq. Jamaah haji taun 2017. 2017. Mu jamaah Lombok nike rajin ngaji. Unin waye leq Busesoq setiap minggu ndeqn wah ndeq kecendong, mu paling julu ndang tokol. Isiq rajin ngaji, laguq aran jaq dengan toaq ndeqn wah berajah base Arab. Dateng-dateng to Mekah, nggih, ndeqn tao mensare, ndeqn tao tedem, kecuali harus mate dilah. Berembe-rembe, berembe-rembe kemaiq hotel, mun ndeq mate dilah jari nini tedem wah. Maka-makaan, mu kancen, kancen toaq doang leq kamar nike. Mu nane dilah, pade entan ndeq tao tedem, mu nyale dilah. Mu dateng housekeeping. Housekeeping nike jari tukang bersih, penjaga hotel. Tulak lete housekeeping tie. Mu nane ape ye kuni suruq housekeeping tie ndeq tao ntoq pemetek dilah unin. Mu ek ngeraos kawih base Sasak, ndeqn ngerti, ye ngeraos kawih base Indonesia, ndeqn ngerti. Mu nane ape base Arab, mateq dilah unin. Mun ndeqn wah berajah, ape unin yaq suruq dengan mateq dilah. Mun mikir-mikir, wah, kedengah laeq Tuan Guru. Oh, menoq momot juluq batur unin. Kan jaq mun dengan mate, kan tetep tesiaran to kubur, to masjid unin. Ape unin tesiaran? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ape ye kuni sambung kate kenane unin? Mu tetu mu nempoh tukang hotel tie, unin telai unin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nur unin. Aran ndeqn taon base Arab dilah. Mu nane cahaye. Mu terus cahaye unin. Maka-maka mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, nur unin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dengan saq tukang jage endah ndeqn ngerti ape kenen sai ni unin. Maka-makaan ternyate mele tematean dilah. Jadi penting belajar base Arab. Nah, et masuk kepada doe. Insyaallah nike doe mu amalan setiap inggas sembahyang, nggih. Amalan setiap inggas sembahyang, doa nike adalah tiang terima dan tiang dengar dari guru tiang yang namanya Syekh Mahlayan, guru dari guru Saulatiah yang ada di Mekah Al-Mukarramah. Guru, eleq guru-guru sai leq Lombok. Jari tuan guru-tuan guru leq Lombok, ie beguru leq beliau. Nah, mu nane inget-inget. Bismillahirrahmanirrahim, yaq bace mu bareh tirun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al Makkata sakana, wal Baqi'a dafna, wal jannata nuzula. Coba bareng-bareng. Allahumma ja'al Makkata sakana, wal Baqi'a dafna, wal jannata nuzula. Allahumma ja'al Makkata sakana, wal Baqi'a dafna, wal jannata nuzula. Nah, mun saq ndeq apal jaq bareh-bareh, tonton malik leq YouTube dakwah, ape aran? Dakwah Lombok. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Subscribe, unin. Nah, jarin amalan doe nike setiap abis solat. Ape artin, Tuan? Allahumma ja'al Makkata sakana. Ya Allah, jadikan Mekah nu tempat tinggal. Laguq ni Busesoq, taoq ite balen tuah araq berembe, dan ndot leq Mekah. Allahumma ja'al Makkata sakana. Ketika sembahyang lima waktu, lain malik sembahyang sunat, mbe andang? Mekah. Adeq ate angen teni doang, terus ta'alluq ojok Ka'bah. Leq dalam kitab para ulama disebutkan, lebih solah dengan saq eleq tu putun gawah taoq nirup, laguq aten terus menghadep Ka'bah, terus mencintai saq aran Ka'bah, daripada dengan saq eleq julun Ka'bah, laguq ate angen selapuq lain ngelambar. Nah, jari pelungguh de senamian, mun mele ndeq jaq bau endot leq Mekah nu, minimal aten bau tependot leq Mekah Al-Mukarramah. Ya, mpok bedoa, "Allahumma ja'al Makkata sakana." Saq kedue, "Allahumma ja'al Baqi'a dafna." Adeqn bau bae Baqi, pengkuburan saq eleq deket Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, adeqn bau bae jasad tetu taoqn te kuburan. Jaoq leman Baqi, jaoq leman Madinah berembe, tateq lalo topong mayit ojok to Baqi, insyaallah dengan niat bau temakaman leq nike. Sampai beliau yang mengijazahkan doa ini, beliau pernah bermimpi. Nggih. Wah bermimpi beliau mimpin serioq onte, onte putih. Jari setiap malam nu dateng onte-onte jok pemakaman Baqi. Kemudian mun jauq eleq atas onte nike mayit-mayit saq leman duah Mekah. Kemudian ketika bertanya, ternyata jasad-jasad saq tejauq siq onte-onte nike adalah jasad-jasad dengan soleh, dengan-dengan saq cinte leq Mekah Madinah, dengan-dengan saq terus dalam kebaikan, rindu yaq temakaman leq Baqi, ye tebait jasad, ye ton tepoloq tu, tegentiq jasad dengan saq ndeq pacu eleq Baqi nu, tegentiq siq jasad-jasad dengan saq pacu eleq luar tanah Baqi atau leq luar tanah Madinah. Sampai beliau mengatakan leq salah satu dengan-dengan saq tejauq nu, jasad Bapak Maulana Syekh Kiai Zainuddin Abdul Majid. Beliau salah satunya, kata beliau, yang dibawa jasadnya dimakamkan di sana, digantikan jasadnya oleh orang-orang yang tidak baik di sana. Nah, jari kemuliaan bagi tiang pelungguh de senamian. Wal jannata nuzula, adeqn bae ketika tiang pelungguh de senamian akhiri hidup nike, adeqn gaq andong lait tentun, adeqn gaq andong lait tame, adeqn gaq andong lait dateng, yaitu adalah sorga seside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nendeq bae yaq bau yaq lalo celup-celup awak juk saran api nerake ni nggih. Nah, muq apalan saq aran doe nike. Muq kemudian saq aran jari manusie terlebih penting untuk tiang pelungguh de senamian saq mangkin irup leq akhir zaman nggih. Tiang pelungguh de senamian nike irup leq akhir zaman. Lueq fitnah, lueq cobe, lueq ruen segale macem petake, muq adeq tetep-tetep enget mate, yaitu zikrul maut. Adeq tetep enget mate, sengaq saq tiang pelungguh de senamian nike saq aran mate, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ndeqn bau yaq tepemundur, ndeqn yaq bau tepejuluq. Muq paling penting eleq setiap tiang pelungguh de senamian, adeq endeng-endeng berembe ruen akhir kematian. Berembe ruen akhir kematian. Araq batur mate jangken ngupi, araq batur mate jangken bau mako, araq batur mate telindes siq trek, araq batur macem tan dengan mate. Kemudian ulama menyebutkan, kebanyakan dengan nike, kebanyakan umat Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam akan meninggal sesuai keadaan ape saq paling girang gaweq. Mun jamaah bu sesoq girang ngaji, jaq insyaallah mate dalam keadaan ngaji. Mun laguq mun girang tokol-tokol leq boq dengan ngaji, ngaji ngotok-ngotok, keleq sidin rorong, jaq insyaallah mate leq boq. Kemudian mun girang raos batur, enggaq doang taoqn paling lueq entan raos batur, insyaallah mate raos batur. Jari kita itu akan meninggal dalam keadaan ape saq paling kuat gaweq. Jari leman mangkin, ape paling kuat gaweq adeqn ie entan mate. Mele mate dalam keadaan solah, lueq-lueq pegawean saq solah. Mun lueq-lueq entan zikir mangkin leq akhir zaman nike, sengaq saq enggaq neq jari bantu tame ojok ridho Allah Subhanahu wa Taala, kance surganya Allah Subhanahu wa Taala. Nah, kemudian dari setiap amalan-amalan saq muk sampeang baruq, dari puasa, kemudian solat, kemudian doa, adeq bau be amalan nggih. Adeq bau be amalan. Terlebih eleq bulan mangkin adalah bulan Zulhijjah, adeq bau bae insyaallah berkat kumpul, berkat bedoa eleq taoq saq mulia nike, adeq bau bae selapuq saq hadir nike, adeq bau bae sampe leq Mekah Al-Mukarramah, gaweq haji baraq saq ntan tesunahan siq Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, mungkin nike kedi-kedi ntan ngaji. Sengaq saq mut lueq-lueq nu jaq jelap tekereman siq batur. Apalagi mut lalo teraweh jari imam. Adengan tat baca ayat, araq batur tumuri, eh, penter jamaah mangkin. Ntan menegur nike, solah ntan negur, sepi ntan negur. Laguq ndeq naraq ntan naon, laguq paham ti. Araq saq kerap sejadah ntan tegur. Apalagi mut lalo zikir, mun beloan ntan zikir aran, jaq mut zikir kan kelebet, la ilaha illallah, la ilaha illallah, mut lalo nyiwaq. Bareh mut kelebet lalo, mun araq batur, mun habot zikir ya, ham, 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 muni. Nah, mun ye takut kengoneqan ngaji lon ndaq saq tekereman, yang puk leoneq mikir gati araq jaq rue, araq jaq ndeq dengan bekerem muni. Nah, araq dengan bekerem jaq, tutup noh. Ah, laguq di mana araq bekerem? Et lanjut. Masih seneng ngaji? Alhamdulillah. Laguq jam pire nike? Wah, jam 3. Jam pire selesai ngaji? Sampai asar. Di mana asar? Oh, et lanjut. Nah, alhamdulillah ibu-ibu, bapak. Jarin, tiang pelungguh de senamian nike, nggih, bedoe peluang tame surga, jalan-jalan menuju surga itu banyak sekali. Sampai para ulama mengatakan, "Satadkhulul jannah." Yaq tame surga ka'adadil anfas. Kelueq jalan dengan tame surga nike baraq kelueq dengan berembok. Coba tao mitung pire kali berembok sejelo? Semenit doang pire kali sugul tame embok nike. Menu kelueq jalan dengan tame surga. Jari mun mele tame surga, perbanyak. Aran jaq jari manusie, nggih, ndeq taon. Mbe ageq ruen amalan-amalan yang akan bisa memasukkan kita ke surganya Allah Subhanahu wa Taala. Ruen kodeq beleq amalan-amalan nike, adeq gaweq doang. Pemesang awak, pemesang langkah tu. Terlebih pelungguh de senamian, mumuah demen ngaji, nggih. Mumuah demen ngaji, kemuliaan pelungguh de senamian saq hadir ngaji, tebem telu hadiah siq Seside Allah Subhanahu wa Taala. Mbe telu hadiah dengan girang ngaji, mbe telu hadiah dengan saq girang tokol kance para alim soleh, mbe ruen hadiah dengan saq girang betelengu kumpulan ruen sangun akhirat. Pertame adalah fatahallahu abwabal jinan. Ian tebukaqan pintu-pintu surga nike. Jarin ketike tokol pelungguh de senamian ngaji nike, Allah Subhanahu wa Taala bukaqan ruen pintu-pintu surga. Misal sekire tiaq mate mangkin nike, atau setelah uleq ngaji, mubareh mate meleq langan, nindeq ragu, wajib yakin, insyaallah langsung tame surga. Sengaq saq surga wah tebukaqan siq Seside Allah Subhanahu wa Taala. Saq kedue, hadiah bagi dengan saq girang ngaji tokol leq majelis ilmu, fatahallahu abwabal maghfirah. Ian tepemuraqan napi saq ruen dose banden wah gaweq, ian doang tekicanan ampunan siq Seside Allah Subhanahu wa Taala. Ketike metoes bareh leman pengajian nike, insyaallah dengan ampunan Allah Subhanahu wa Taala, dengan hadiah itu tiang pelungguh de senamian bebas leman saq aran dose. Saq ketelun, fatahallahu abwabal qabul. Napi saq ruen pengendeng, napi saq ruen penunas, napi saq ruen hajat, insyaallah maktuban. Ian tecatet terus sabitan. Ian tetetepan napi saq ruen niat nike wajib insyaallah tesampean siq Seside Allah Subhanahu wa Taala. Kemuliaan dengan ngaji, nggih, semenit tem doang tokol eleq majelis ilmu, sampai di dalam salah satu riwayat, disebutkan ketika kumpul dengan, idza ijtama'a, ketika seorang itu berkumpul li ajlillah, karena Allah Subhanahu wa taala, bergetar ahli langit. Para malaikat yang di langit nike, hei, bengaqan. Ape araq leq dunie sampai bergetar saq aran langit nike. Kemudian ketika menghadap ojok bumi, ternyata banyak cahaya-cahaya bermunculan. Satu malaikat teperintahan entun ojok bumi, adeq nape ruen tegaweq leq bawon dunie, saking menu ruen cahayen sampai tembus jok langit. Sekeq malaikat nike saq entun, saq tesuruq teperintahan nike, ndeq niaq taek jok langit malik, kecuali majelis nike tetutup siq doe. Muq sekeq malaikat entun jok bumi semenit per 1000. Waktu saq entun nike isi jelapen. Muq mangkin pire-pire jam tuah tokol ngaji, muq pire malaikat. Misal tiap tebukaan kasyaf isiq Allah Subhanahu wa taala, mungkin bu sesoq ni wah penoq isiq malaikat. Kemben penoq isiq malaikat? Berkat tiang pelungguh de senamian saq hadir, enget ruen akhirat, ngaji napi saq ruen teperintahan siq Seside Allah Subhanahu wa taala. Nah, jari napi saq ruen pengajian jauq no leq bareh. Masalah mun saq aran ngaji nike saq hadir 10, saq dengah baluq, nggih. Saq merhatian, tutuq merhatian araq pituq, saq bau ngapal araq lime, saq bau dateng bale araq telu, saq bau ngamalan araq sekeq. Nah, menu artin, ye ampun bau ilmu tiang pelungguh de senamian. Ape saq wah ajah, ape saq wah baraq nike. Bau terus amalan, bareh mum oleq-oleq saling ceritaq, saling baraq. Makanya di dalam riwayat itu, kenapa hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bau sampe ojok tiang pelungguh de senamian? Berkat sebab para sahabat nike mun oleq leman baginda Nabi, ndeqn wah ndeq becerite. Lalu ngaji jok baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wah dengah wahyu, wah dengah perintah, bareh oleq jok keluarge, ni mun ceritaq bije jarin. Sai saq kancen bedait baraq dengan buye main bal, baraq dengan buye pelem. Pade ntan muye wiq bian, laguq bareh mun wah kelemaq mun saling ceritaqan. Padahal wah pade-pade muye. Eh, lauq tetu, nah, auq ni. Padahal anu pade wah buye, pade ntan buye main bal, pade ntan buye pelem, ape aran pelem nu? Girang dengah leq ibu-ibu nane Ikatan Cinta. Oh, ni. La ilaha illallah. Nah, menu juaq ketika mengaji, oleq bareh ngaji saling ceritaq, saling baraq. Ni mauq ngaji, ni mauq amalan, mu saling ceritaq. Man dalla ala khairin, ha, ketika kita selalu mengajak orang dalam kebaikan, insya Allah pahala dengan saq mut iraq nike ndeq niaq tekurangi, melainkan pahala terus mengalir jok tiang pelungguh de senamian. Jari ngaji nike ndeq remehan. Para malaikat hadir, magfirah ampunan Allah hadir, Allah Subhanahu wa taala utamean pandangan ojok tiang pelungguh de senamian saq hadir. Tetun te meleq harte bende lueq, laguq nendeq seumur-umur tenggaqan doang taoq leq tengaq bangket. Tetun te melet, anu bedoe kepeng lueq, laguq seumur-umur tenggaqan doang taoq lalo tamaq aiq. Tetun te melet sugih, laguq nendeq seluruh umur nike enggaqan doang taoq leq tengaq peken. Jari adit perhatian doang, mut cinte awak, cinte ruen kehidupan saq abadi lemaq leq akhirat, perhatian ruen amalan-amalan saq yat jauq lemaq jok akhirat. Seadem ndeq pade ngandot, et bace selawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah. Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Kah ngantok? Ha, ek sampean lagu atau syair nike lagu tiang karang atau tiang pinaq eleq julun Ka'bah. Laeq ketike masih berajah, enget ke lemaq mukuah bale pasti ke tesuruq pidato, pasti tesuruq iraq batur aden gaweq kebaikan. Mun nike araq lagu saq pinaq ke, mudahan bau apal, mun ndeq bau apal jaq kuat-kuat tonton eleq YouTube. Ha. Mbe ruen lagu nike, mele dengah nike? Inaq amaq semeton jari, inget-inget pade rajin ngaji, sengaq ie jari bukti sangut eraq mule gati. Sembahyang puase nendeq lupaq, saling sayang temenu juaq, enget-enget sangut eraq, ie gati nendeq pade salaq. Dunie sine taoq teberniage, taoq teboyaq ridho Allah Ta'ala, iman takwa jari sangunte, adeq tepade tame surge. Dengan nane eleq akhir zaman, lueq lupaq eleq wajib dait tuntunan. Sunah Nabi ie pade lupaqan, mun sengsare eraq eleq timbangan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dunie sine taoq teberniage, taoq teboyaq ridho Allah Ta'ala, iman takwa jari sangunte, adeq tepade tame surge. Iman takwa jari sangunte, adeq tepade tame surge.